Bonzour tou dimoun, mo apel Anthony Touni, momem lider d'enn nouvo parti politik dan Moris ki apel le Parti Intim. Le Parti Intim, se kwa? Se enn parti kot, ofet, nou desid pou vinn transparan. Alor, kom lanatir imenn, nou pa kapav noumem fizikman nou vinn transparan, me omwin nou aret met linz, tou sinpleman. E sa, sa merit enn aplodisman. Vwala. E, ofet, poukwa mo touni, kifer tou dimoun dan le parti, Parti Intim, nou tou touni, se tou sinpleman pou montre ki nou otantik. Boukou dimoun abitie dir, wi, dan lapolitik, dimoun ranpli zot pos. Nou pena pos ki nou pou ranpli. E wi, sipa wi, dan politik, wi, be li, sa boug la, li deza enn gro palto. Nou pa met palto. Be ki zot pou dir? Alor, il est vrai ki kan ou rant an politik, ou touni, bon, sa sok inpe dimoun. Parfwa, mo dan landrwa, mo dan sirkonskripsion, mo pe donn bann flyer, e dimoun inpe soke. Bonjour, bonjour, rejoignez le Parti Intim, le parti politique de la transparence, de l'authenticité. Hein? Ah, se ki zot trouve sa mem? Perver, perver. Non, pa perver, nou pa perver, nou. Nou montre lotantisite. Se ki zot trouve sa mem. Hein? Me mo panse apre enn sertenn tan, dimoun pou abitie. Dimoun pou koumans dir, we, kapav li touni, me so bann lide bon. Kapav, kouma dir, li touni, me li ena enn talan de leadership. E kapav li enn nwar touni osi, hein? Anfin, ti joke, ti joke. Me nek mazine, mazinn sa, lepep. Mazinn sa, lepep. Bann kamarad. Enn pei kot tou parlmanter touni. Kot Mister Speaker touni. Letan li diboute, personn pa pou koze parski tou dimoun pou gagn per de seki zot pe trouve. I am on my feet, nou tou inn konpran parski nou touni lor so feet, nou dir, ah, to konpran kouma mo pe rod dir twa? Se enn stratezi politik, se enn stratezi pou nou parlman vinn inpe pli ordone. Letan nou tou touni koumsa, nou dir, oh, yo, tou touni, tou dimoun res trankil, aret maltret zot prosin. Mazinn sa, lepep. Nou viv touni, nou viv pros ar lanatir. Vot blok, vot touni, vot Parti Intim. Vwala, mo Anthony Touni, e momem lider di parti politik Parti Intim. Rezwenn nou, silvouple, parski ena zis de dimoun la. E li inpe awkward.